When we begin to record, this becomes telepathic. เมื่อเราเริ่มต้นบันทึกเริ่มมีการสื่อสารกันทางตรง It's not psychic, it's quite higher than that, much beyond that. ไม่ได้เป็นการสื่อสารทางตรงอย่างไม่รู้เข้าใจนะคะแต่เป็นการสื่อสารที่ลึกกว่านั้นมาก When we begin to work in the pure hue, the first sound behind creation, the first half of the word human, and we begin to connect with beings from other worlds who are not on earth, don't have subconscious minds, and have not been implanted. เราเริ่มทำงานเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวเป็นเสียงแรกที่อยู่ในคำว่าฮิวแมนนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับมีอิงต่างๆที่พวกเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้ No, we do not remove implants on earth. No one can, because earth's atmosphere is full of negative things. เราไม่ได้มีการเอาอิมพลานต์ออกบนโลกใบนี้นะคะเพราะว่าในสนามบรรยากาศรอบโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังงานลบ Everything done by people to people, the killing and all the stuff in 65 million years since the dinosaurs were made extinct is recorded in the atmosphere. It does not go out in space. It's still in the atmosphere. ทุกสิ่งที่คนบนโลกทำกันนะคะย้อนกลับไปตั้งแต่65ล้านปีก่อนตั้งแต่สมัยที่ไดโนเสาร์ถูกทำให้สูญพันธุ์ทุกอย่างยังบันทึกอยู่ในสนามพลังงานของโลกไม่ได้หายไปไหน People on earth do not remember who they are. คนบนโลกจำไม่ได้ว่าเราเป็นใคร They don't know where they came from. มาจากที่ไหน They don't know where they're going or what their destiny is or why they exist. แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าการดำรงอยู่ของพวกเขาทำไมถึงดำรงอยู่ So something was done to the people that live on earth today, leaders, political leaders, religious leaders. They're making decisions based on fear, and that's always negative and wrong. มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนบนโลกไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำศาสนาหรือผู้นำใดๆก็ตามหรือประชาชนคนบนโลกที่ทำให้ตัดสินใจด้วยความกลัวมันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง These people who govern countries and religious leaders as well have all been implanted. They have subconscious fear that drives them. คนบนโลกผู้นำรัฐบาลผู้นำศาสนาทุกคนต่างก็มีจิตใต้สำนึกความกลัวถูกฝังเอาไว้ Of course, they don't remember this was done to them. They're terrified to remember that. แน่นอนว่าเราไม่มีใครจำกันได้เพราะมันเป็นความน่ากลัวที่ถูกกระทำกันมา Since there's nobody on earth that really teaches people or shares with people from the time they're born any of this, people grow up without any awareness of how to even look into the multidimensional creation and know things. ที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครบนโลกสอนหรือทำสิ่งนี้มาให้รู้กันว่าเราจะเชื่อมต่อกับความรู้ต่างๆในจักรวาลได้อย่างไร You are a spherical being, round. ตัวตนของคุณนฤนีก็คือเป็นลักษณะทรงกลม Planets and moons and suns and stars are round because they're made in the image of their creators or creator. โลกดวงจันทร์พระอาทิตย์ก็กลมเพราะทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาจาก image ของพระผู้สร้าง Human bodies are a highly evolved DNA form developed originally by the Seres race several billion years ago. ร่างกายของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์ที่มี DNA ซึ่งพัฒนามาจากเผ่าพันธุ์ของเซเรสเมื่อหลายพันล้านปีมาก่อน There's only one thing that keeps people from remembering who they are, where they came from, where they're going, or how they came to be on Earth, and that is subconsciously implanted fear programs. มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนบนโลกไม่สามารถจะจดจำว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้วเรามีจุดประสงค์หรือจะไปไหนต่อนั่นก็คือจิตใต้สำนึกของความกลัว I do not remove secondary implants. I have co-creators, associates of mine do that from off-world, from other worlds that never grew up on Earth. They don't have subconscious minds. They've never been implanted. They cannot be intimidated. ก็เองไม่ได้เป็นคนเอา secondary implant ออกให้นะคะแต่จะเป็น being ต่างดาวที่เขาจะเอาออกให้ซึ่งเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้เขาไม่มีความกลัวไม่มีความกลัวฝังไว้อยู่จิตใต้สำนึกแล้วพวกเขาก็ไม่มีจิตใต้สำนึก They cannot be intimidated, controlled, coerced, or used by selfish people on Earth that are quite beyond that. เขาไม่มีใครบนโลกที่จะเห็นแก่ตัวสั่งการทำให้พวกเขาทำอะไรได้เพราะพวกเขาอยู่เหนือตรงนั้นไปเยอะมาก The reason I don't remove secondary or primary implants is because I was stuffed into this body when it was 3.
And because it grew up on Earth, I leave this to beings that have never been influenced by Earth's atmosphere. ก็เองไม่ remove secondary implant หรือ primary implant เพราะว่าถูกบังคับให้มาเกิดในร่างนี้ตอนอายุ3 ขวบโดยให้เพื่อนต่างดาวต่างมิติที่เขาไม่มีจิตใต้สำนึกหรือความกลัวมาทำงานนี้ The two couples that I've introduced to people so far, there are many, are Dantiam, Lamtiam, Shantial, and Tonaltial. They are humans, slightly bigger eyes than humans on Earth, not from Earth. They know what they're doing. คู่สามีภรรยา2 คู่ที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกนี้รู้จักและยังมีอีกหลายคู่นะคะก็คือดอนเทียมแลมเทียมแล้วก็ชอนชิลทูโนชิลลักษณะเป็นเหมือนคนดวงตากลมโตกว่าคนบนโลก They're standing beside you, Dantiam and Lamtiam, to keep your secondary implants, which we'll get into, and your primary implant turned off so you can go above Earth, out in a pure energy of the hue, and know things again. ดอนเทียมแลมเทียมอยู่ข้างๆที่หน้าลินีนะคะคอยปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้เพื่อที่เราจะได้ออกไปมีประสบการณ์กันนอกโลกได้ This is effortless and easy for them. มันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามในการทำของพวกเขา They look to be about 6 feet tall with long hair to their shoulders, male and female, a mated pair. They're Galactic Alliance personnel, and they're also master teachers. พวกเขาลักษณะนะคะก็คือประมาณ6 ฟุตนะคะผมยาวประบ่าพวกเขาทำงานใส่ชุดกาแล็กติกแล้วก็ทำงานกับพันธมิตรกาแล็กติก When you see them standing beside you, they look to be about 36 years old, but flawless, perfect, beautiful, handsome. And you realize there's an Atma, spherical being hovering above this pure energy form that looks human they're showing to you. พวกเขาเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะที่มายืนอยู่ข้างๆที่นารินีก็คือสูงประมาณ6 ฟุตนะคะร่างกายเป็นพลังงานหุ่นกระชับทั้งสวยทั้งหล่อสว่างไสวแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายเขาทั้งคู่ You realize you're hovering near the ceiling, looking down on your body, and then you're looking left and right at them. And you realize you have a body form that looks perfect, young, about 36, trim, perfect, flawless, beautiful. You're showing this to them. และพี่นรินีเองก็ลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะมองไปซ้ายขวาก็เห็นตัวเองก็คือร่างกายทางพลังงานตัวเองก็ลักษณะเหมือนอายุ36 ปีหุ่นกระชับสมส่วนเป็นแสงสว่างเป็นแสงสว่างนะคะเหมือนกับพวกเขาที่เป็นร่างกายทางพลังงานและอาตมาลอยเหนือพวกเขาเหมือนกัน This is something you've always known how to do, but if no one mirrors that for you growing up on this planet, and they don't, you won't remember how to do it as an adult. สิ่งนี้นะคะที่พี่กำลังทำอยู่ก็คือมีร่างกายทางพลังงานพี่รู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงแต่เพราะว่าคนบนโลกเนี่ยไม่มีใครมาสอนนะคะทำให้เราทำแบบนี้กันไม่ได้ So the way I guide things, the way I've been instructed to do it, and how I do this with friends from other worlds and other dimensions is simple. I demonstrate for you how to see, how to imagine these other realities so you can wake this up in yourself. งานที่สกอตทำมาไกด์พวกเราทุกคนนะคะที่ทำงานร่วมกับบีอิงต่างๆเนี่ยเป็นวิธีการไกด์ทำให้พวกเราเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในมิติต่างๆ It's a natural, effortless process. You will discover this for yourself. จริงๆแล้วมันเป็นงานที่เป็นธรรมชาติที่พวกเราสามารถทำกันได้อย่างง่ายๆเดี๋ยวเราพี่นฤนีก็จะค้นพบด้วยตัวเอง You are not now, nor have you ever been, a physical body. พี่นฤนีไม่เคยเป็นร่างกายนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง Isn't it amazing that 7 or 8 billion people on Earth know how to run bodies like masters, but they don't even remember how they're doing it or what they're doing? น่าประหลาดใจนะคะที่คนบนโลก 7-8 พันล้านกว่าคนเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมร่างกายแต่ไม่รู้ว่าเราควบคุมกันได้อย่างไรนะคะ It is artificially created subconscious fear programs that are implanted in a certain way in you and others that live on Earth before they were born that creates this problem. ปัญหาก็คือนะคะเรามี implant นะคะที่มันมีความกลัวถูกฝังไว้ในสนามพลังงานก่อนที่พวกเราจะมาเกิดยังโลกใบนี้ People on Earth have been kept by government agreements after World War II from knowing about extraterrestrials, the greater God. All the life that's out there is far more advanced than Earth people. คนบนโลกถูกปิดความลับเรื่องของการดำรงอยู่ของต่างดาวต่างมิติตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2นะคะว่ามีต่างดาวต่างมิติที่เขาวิวัฒน์กว่าเรามากๆ The way people are on Earth now, with no memory of who they are, they would destroy all life here soon enough if it hadn't been prevented already.
การการที่เราคนบนโลกอยู่กันแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำให้โลกไปถึงจุดที่จะทำลายล้างตัวเองกันได้แล้ว ถ้าไม่รับการช่วยเหลือของต่างดาว Part of what disclosure is that's now officially begun in the United States after 70 years or more also reveals the nature and the types of beings that have been coming here that people on Earth aren't aware is taking place. ส่วนหนึ่งของการ disclosure ตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะที่อเมริกาแล้วก็คือการเปิดเผยในเรื่องของการมาของต่างดาว80 เผ่าพันธุ์เนี่ยก็ได้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว This is because the top leaders, even in a classified government, have been informed that they need to disclose the truth to people on Earth by a certain time or it will be done for them without their assistance. เพราะว่าผู้นำโลกนะคะหรือว่า classify ได้รับการบอกกล่าวจากต่างดาวต่างมิติให้เข้ามาเปิดเผยให้ความจริงให้ประชาชนได้รู้ไม่เช่นนั้นแหละต่างดาวเขาจะเข้ามาเปิดเผยให้เอง It's not a threat of violence or that anybody will be harmed. Political leaders and religious leaders, like everybody else on Earth, have all been subconsciously implanted. That's why they don't remember who they are, how they got here. ไม่ใช่เป็นคำขู่จากฝ่ายต่างดาวฝ่ายดีนะคะเพราะว่าผู้นำโลก classify หรือผู้นำศาสนาต่างๆหรือคนบนโลกเนี่ยเราจำกันไม่ได้เลยว่าเรามาอยู่บนโลกนี้กันได้อย่างไร Because people on Earth grow up with nothing else to compare it to, they think this is normal. It's เพราะ not. เราบนโลกเราไม่มีใครให้เปรียบเทียบนะคะเราคิดว่าชีวิตบนโลกเนี่ยเป็นเรื่องปกติจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องมันไม่ใช่ปกติ So there's only one thing that keeps a person from remembering everything about their journey through the multidimensional creation, and that is fear. มีสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้คนบนโลกไม่สามารถจะเดินทางหรือจดจำการเดินทางไปยังมิติต่างๆได้นั่นก็คือความกลัว Most people that pray to a supreme being of one form or another are really terrified to meet it face to face because of the negative feelings they have about themselves. คนที่อ้อนวอนถึงพลังอำนาจของพระผู้สร้างนะคะพวกเขากลัวกับการต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าโดยตรงนะคะเพราะพวกเขามีความกลัว The only thing in the way of you having the courage to go forward, and the courage you've already demonstrated by being here, is to have those secondary implants removed. นี่คือเป็นความกล้าหาญของพี่ณฤนีนะคะที่เรามาในวันนี้เพื่อเอา secondary implant ออก There are 3 basic secondary implants in a triangular formation in a certain energy field that surrounds you. ตัว implant ตัวนี้นะคะที่ถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานมีอยู่3ตัว I don't mean you, the physical body. ไม่ได้หมายถึงว่าถูกฝังในร่างกายทางกายเนื้อของเรา There's an energy field called a toroidal or zero-point field by the highest level of scientists that are classified, or the energy of the universe that looks like the electromagnetic field that surrounds the Earth, but it surrounds your body, much bigger than what people think of as an aura, and it surrounds the Atma you are hovering near the ceiling, looking at that body. สนามพลังงานนะคะรอบๆสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆเราเนี่ยซึ่งนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงๆนะคะเขาให้ชื่อว่า toroidal field หรือ toroidal energy อยู่รอบๆ Atma ขณะเดียวกันก็อยู่รอบๆร่างกายที่ใหญ่กว่าสนามพลังงานออร่าที่คนบนโลกรู้จักนะคะ When you imagine going to the store, you actually see it, and then your body follows. เมื่อเราคิดหรือจินตนาการว่าเราจะไปที่ร้านที่ไหนสักร้านหนึ่งนะคะเราแค่คิดเราก็เอาร่างกายเราไปที่ร้านนั้น This ability to do what people call daydream, everybody does. They think it's coming from their brain. It's not. การคิดแบบนี้นะคะที่คนบนโลกเรียกว่าเป็นการฝันกลางวันซึ่งพอเราคิดก็ว่ามันมาจากสมองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ Human brain and what it's for is not for imagining things. สมองของคนบนโลกไม่ได้มีไว้เพื่อให้จินตนาการ This is mistaught and misdirected and is upside down and backwards with people on Earth. เป็นการสอนผิดทั้งหมด Like the idea that there's a limit to the speed of light. There isn't. เหมือนกับความคิดเข้าใจผิดว่ามีขีดจำกัดในเรื่องของระยะทางและการเวลา Human eyes, limited spectrum they can see it going 286,000 miles and some change per second. But that's only limited by physical eyes. There's no limit to it. เพราะดวงตาของเรานะคะที่เห็นทำให้เราเห็นแถบแสงต่างๆว่ามันมีความเร็วที่290อะไรนะ200,000 กว่าอะไรต่อเซกันเนี่ยนะคะซึ่งมันไม่ใช่นะคะเพราะดวงตาเรามีขีดความจำกัดในการเห็นแถบแสงต่างๆได้ As long as people on Earth and scientists continue to only judge things from their physical perceptions as physical bodies, they will keep making these errors. ถ้
าคนบนโลกหรือนักฟิสิกส์ต่างๆนะคะถ้ายังใช้ทุกอย่างด้วยตาทางเนื้อตาเนื้อของเรานะคะทุกอย่างทฤษฎีต่างๆก็จะยังผิดพลาดอยู่ Physical light goes into X-ray and gamma rays and ultraviolet and infrared and all these different things they've labeled, but it's one power out there on different levels. ดวงตาของเรานะคะเราก็เห็นแถบแสงพวกแกมมาเรย์เอ็กซเรย์ต่างๆเนี่ยนะคะในแถบสีหนึ่งแต่ว่าในแถบมันมีอีกแถบสีอื่นๆนะคะที่ดวงตาเราไม่สามารถจะเห็นได้ When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, it should be a person, place, or thing, but when you imagine it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพนะคะเป็นสิ่งของหรือสัตว์ก็ได้นะคะเมื่อเรานึกถึงแล้วเนี่ยทำให้เรายิ้มได้ในใจ This opens a doorway through the pineal gland, the center of the brain, connects a kind of an energy conduit to you, the spherical being, running that advanced biological machine so that you can bring enlightenment to the life you have on earth. เป็นการเปิดดอร์เวย์หรือประตูเชื่อมต่อระหว่างภายในแกลนกับเรานะคะกับตัวตนที่แท้จริงของเราเพื่อนำประสบการณ์การตื่นรู้กลับมายังร่างกาย Dantium and Lamtium, Chantil and Tonaltiol, are two beings that I've recommended to people and had introduced to people. And Dantium and Lamtium are humans from another world. They're showing you a pure energy body standing beside you in the room where you are right now. ดอนเทียมลามเทียมแล้วก็ชันทิวโทนทิวเป็นเบอิงที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกรู้จักนะคะขณะนี้ดอนเทียมลามเทียมอยู่ข้างๆห้องที่นั่งอยู่ They look to be about 6 feet tall, maybe a little shorter, and they long blonde hair to their shoulders. They have a Galactic Alliance uniform on, but don't consider them extraterrestrial humans only. They're also master teachers. แต่เขายืนขนาบข้างที่อยู่นะคะสูงประมาณ6 ฟุตนะคะแล้วก็ผมบลอนด์ยาวประบ่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ต่างดาวนะคะแต่พวกเขาก็เป็นมาสเตอร์ด้วย What I mean by master teacher is they don't teach on a blackboard with chalk and an eraser and a computer. They teach by direct demonstration. การเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ของพวกเขานะคะพวกเขาไม่ได้สอนบนกระดานดำนะคะแต่พวกเขาสอนจากการที่ทำให้เรามีประสบการณ์ตรง And you realize that you are hovering near the ceiling looking down on your body. This is just daydreaming. Everybody knows how to do that. And you realize they're hovering up there with you, and you are a spherical being looking down on your body. อันนี้นะคะพี่ลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วดอนเทียมกับแรมเทียมก็ลอยอยู่ข้างๆพี่และพี่ก็มองลงมายังร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่ที่บ้าน And you realize you have a body that looks to be about 36, beautiful, trim, perfect, that you're showing them. It's an energy projection that looks human. พี่เองก็แสดงร่างกายทางพลังงานของพี่นะคะอายุประมาณ36 ปีเป็นร่างกายหุ่นกระชับสวยนะคะแล้วก็เป็นแสงสว่างเป็นแสงนะคะ Then you're at 10,000 meters in the atmosphere, and they're beside you, even there, and you're looking down through the roof of where you live, and you're also hovering near the ceiling, looking down on that body. อันนี้พี่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะมองลงมาก็คือมีร่างกายทางพลังงานมองลงมาอย่างร่างกายที่นั่งอยู่ที่โลกนะคะแล้วก็เห็นอัตมาของพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายที่เพดานห้อง Then you realize suddenly you're in outer space. You're out in space, looking at planet Earth with its polar ice caps and its blue oceans and its brown land masses and its barren moon does not turn on its axis as it circles the planet around the sun. อันนี้นะคะขณะนี้พี่มารู้ตัวอีกทีก็คือพี่อยู่ในอวกาศแล้วนะคะเห็นโลกของเราเห็นขั้วเหนือขั้วใต้นะคะเห็นแผ่นดินเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองเนี่ยหมุนรอบโลกของเราอยู่ Out in space here where there's no oxygen, you see this, what appears to be black in a Hubble Space Telescope image. You see it as a white golden light everywhere. ในอวกาศที่ดวงตาคนบนโลกเราเห็นเป็นความมืดดำมิดเนี่ยนะคะในความเป็นจริงแล้วถ้าเห็นด้วยแอตมาเนี่ยทุกอย่างก็คือเป็นด้วยพลังงานแสงสีขาวทอง You can see the billions of stars that make up the Milky Way galaxy very clearly, and behind it and around it is this white golden light supporting all that. ที่จะเห็นดวงดาวต่างๆนะคะที่หมุนกันเป็นกาแล็กซีนะคะที่ลอยอยู่ในพลังงานแสงสีขาวที่อยู่ในทุกที่ You are a spherical being that looks just like what's on the front cover of the Emerald Doorway book. คือพี่เป็นพลังงานกลมๆนะคะที่เหมือนกับหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway. That is what is in the image of the source itself, not a physical human body.
นั่นแหละค่ะที่เป็นรูปลักษณะของพระผู้สร้างที่ไม่ใช่ร่างกาย They got that all wrong on earth too. คุณบนโลกเข้าใจผิดกันทั้งหมดเลยในเรื่องนี้ I don't blame them. What was done to the people of earth was done without their consent or awareness. สกอตเองก็ไม่โทษใครเลยนะคะว่าโทษใครไม่ได้เพราะทุกคนเนี่ยก็คือถูกกระทำมาโดยที่ไม่ได้มีความเต็มใจเลย So, getting rid of secondary implants, which this journey is about, frees up a lot of energy so that you can make courageous decisions to recover the rest of what you were made to forget. ในการออกจากนี้ครั้งนี้นะคะเลยต้องมีการปิด implant นะคะเพื่อให้พี่เนี่ยสามารถที่จะจดจำสิ่งต่างๆที่พี่เคยถูกกระทำไปได้ Out here in space, you realize that Dantian, a man, I've described him, and Lamtian beside you on the other side, me a little further, and Perry a little further, and Ambassador Turellian is standing 18 feet tall in the center of a circle of beings out in space. ด้านเทียมกับลานเทียมอยู่ข้างๆพี่นะคะแล้วสกอตกับแพรรี่ก็คืออยู่ในวงที่ขยับออกมาอีกหน่อยนะคะแล้วก็มาสเตอร์ทอร์เรียนยืนเป็นจุดศูนย์กลาง We are out here because this energy out here is the pure first sound behind all creation. All of space is full of the hue. It's what people pray to. They call it divine spirit, but they don't know what it is or how to work with it. วันนี้นะคะเราอยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะเป็นสนามพลังงานที่อยู่ในทุกที่นะคะเป็นพลังงานที่คนบนโลกกราบไหว้บูชาแล้วก็อ้อนวอนขอนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำงานกับพลังงานนี้ยังไง It is only artificially created and implanted fear and terror that keeps people from remembering and knowing this. เพราะว่าความกลัวนะคะโปรแกรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่มีความกลัวนั่นแหละค่ะทำให้พวกเราคนบนโลกจำอะไรกันไม่ได้ Master Ramu is over towards the earth, around the circle with his crystal staff and his maroon robe. Opelum is further out in space to the right of me, and he's got his long, shiny black hair to his shoulders, emerald green eyes. You know who he is. Etta and Din are hovering high above Ambassador Turellian's head, and above Turellian is this beautiful Atma, the real Atma. This is Ambassador Turellian. He's showing you a body 18 feet tall that looks human, that he once had over 1 billion Earth years ago. มาสเตอร์ราบูนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับโลกนะคะก็คือใส่ชุดสีออกเป็นแดงเลือดนกเลือดหมูนะคะแล้วก็มีไม้เท้าอยู่นะคะแล้วมาสเตอร์โอคารันก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามแต่นี่คือถัดมาอยู่ทางฝั่งขวามือของสกอตหน่อยนะคะแล้วก็จะมีเอตตาแอนด์เดนแล้วก็ที่ลอยอยู่เหนือมาสเตอร์ทอร์เรียนนะคะที่มีความสูง18 ฟุต High up in space, further up standing in space, is Satnam. สูงขึ้นไปอีกนะคะเราก็จะเห็นในห้วงอวกาศเห็นซัตนามยืนอยู่ This is the being that runs the first of the planes, the Atma plane above and beyond the void known to esoteric groups on Earth. ซัตนามเป็นบีอิงที่ดูแลนะคะเราเรียกว่าดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนความว่างคือเป็นดินแดนแรกนะคะในการสร้างสรรค์ที่อยู่ที่ upper world. Above this form he's showing you that looks human is this beautiful, much larger spherical being, this Atma. เหนือร่างกายทางพลังงานที่ลักษณะเหมือนคนนะคะก็คือว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คืออัตมาที่สวยงามสว่างไสว Larger than us anyway. มีขนาดใหญ่กว่าอัตมาของพวกเรา He shows this form to many people. He can show you any form, but the one he chooses to show most often looks to be about 36 from India. He's not. Bronze skin, bald head, gold eyes, gold, not green or blue or brown, golden. 2 gold bracelets on his upper arms, bare-chested, strong build, little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, and he's just standing there observing. ร่างกายทางพลังงานก็คือร่างกายนี้ที่สั้นนำด้วยนะคะพวกเราสามารถจะแสดงปรากฏร่างกายแบบไหนก็ได้แต่เขาเลือกร่างกายนี้นะคะก็คือเป็นร่างกายที่ศีรษะล้านมี เดี๋ยวมีกำไลแข็งทั้งสองข้างร่างกายกำยำมีใส่เหมือนเป็นชุดกระโปรงยาวกรามเท้ายืนมองพวกเราอยู่ He represents the pure you, which exists above and beyond the void. There's no planets, no moons, no suns, no stars there, because everything that is found there is held there in place by beings. Everything is self-luminous. สัตนามเป็นตัวแทนนะคะที่มาจาก upper world ให้เรารู้ว่าดินแดนของที่อยู่ที่ upper world นั้นไม่มีดวงดาวไม่มีดวงอาทิตย์หรือดาวโลกใดๆเลยนะคะทุกอย่างที่นั่นส่องแสงด้วยตัวเองมี being ต่างๆอยู่เพื่อช่วยกันสร้างที่นั่น The group journeys we're heading more towards doing take us on much further journeys beyond outside of Earth, out into other planets, up through the dimensions, and up to
where Satnam is and beyond. กรุ๊ปเจอร์นี่ที่เราจะพาทุกคนออกกันไปเนี่ยนะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ท่องเที่ยวไปอย่างมิติต่างๆและไปอย่างดินแดนที่อยู่ที่ upper world นะคะแล้วก็ไปอย่างดินแดนของซัตนามด้วย This journey is about getting rid of this bugger, this secondary implant nuisance. สำหรับเจอร์นี่ในวันนี้นะคะคือเป็นการเอา secondary implant ออก You're standing in a circle of beings. And the body form you're showing others, which you know how to do, you've always known it, is awake here. ตอนนี้นะคะเราพี่ทันลินินยืนอยู่ในวงล้อมของดีอีต่างๆนะคะซึ่งปรากฏพี่เองก็ปรากฏร่างกายทางพลังงานซึ่งพี่รู้เป็นอย่างดีนะคะว่าทำแบบนี้ได้ยังไงเพราะพี่เคยรู้มาก่อนหน้านี้นานมากแล้ว When you look up, this energy form that looks human, flawless, looks up smiling and you see the Atma, you, hovering above the form, and then you're the Atma looking down on the body form, smiling up at yourself. ร่างกายทางพลังงานของพี่นะคะกำลังยิ้มแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองแอตมาตัวตนของพี่นะคะแล้วแอตมาตัวตนของพี่ก็ยิ้มให้กับร่างกายทางพลังงาน This energy form allows you to objectively see what's about to take place to you, the Atma. ร่างกายทางพลังงานของพี่ก็มีสามารถมองเห็นทุกอย่างได้เป็นปกติเลยนะคะ Dantiam and Lamtiam standing beside you have kept your primary and secondary implants turned off so you can be awake and aware. While your body's in the trance state called sleep back on earth, you are awake and aware here. ดอนเทียมแรมเทียมจึงประกบพี่นะคะแล้วก็ปิดตัว primary implant กับ secondary implant ให้พี่ทำให้พี่ได้มีการรู้ตัวทุกขณะนะคะว่าตอนนี้คือเรากำลังทำอะไรกันอยู่ที่เราก็ขณะเดียวกันพี่ก็มีร่างกายที่หลับอยู่ที่บ้านที่ห้อง When you look around you, it doesn't seem like black space like you see in a Hubble Space Telescope image. That's the limitations of the very small spectrum of light human eyes can see. But out here is the Atma, not the physical eyes. You see it for what it is, a white golden light everywhere. พี่มองไปรอบๆนะคะรอบๆของพี่เนี่ยไม่ได้ดำมืดนะคะเหมือนที่เราเคยเห็นภาพต่างๆเพราะว่าสายตาของเราสามารถจะเห็นแถบแสงได้ในขีดจำกัดแต่แอตมาสามารถเห็นทุกอย่างตอนนี้คือแสงสีขาวทอง You're in and made of this same energy that comes from many realms beyond the void, and you're identical to source energy itself, prime creator. พี่อยู่ในพลังงานแล้วก็พี่ก็เป็นพลังงานก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไป It looks like the front cover of the Emerald Doorway book, just on a smaller scale, like a teardrop out of a mighty ocean of the same energy. เองก็ลักษณะเป็นเหมือนกับรูปบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นะคะแต่ของขนาดของพระผู้สร้างเนี่ยใหญ่กว่ามากเราเหมือนหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทร There is a sound of rumbling thunder, but it's not frightening. There's no thunder, no lightning. And you feel it all around you, but it's uplifting. มีเสียงนะคะรอบๆตัวเราในแสงสีขาวทองนะคะเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องเป็นเสียงที่ฟังแล้วทำให้เรารู้สึกเบิกบานพลังงานสูงนะคะ The sound of the omnipresent hue as it forms and is it behind all things that float in it. เป็นพลังงานที่มาจากพลังงานของฮิวนะคะที่อยู่ในเบื้องหลังในทุกสรรพสิ่ง Dantiam and Lamtiam are pointing outwards further away from Ambassador Turelian, and you're looking out at an image of you, a little higher up, spherical, golden outer layer, and way around the outside of that is this electromagnetic field that looks just like the one around the planet Earth. ดานเทียนกำลังเทียบเขาชี้ให้พี่ดูที่สนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะซึ่งมีขนาดใหญ่เหมือนกับเวลาที่เราเห็นในของสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบโลก Back on Earth, there's the same field around your body. It's not a thin aura of colors like people think on Earth. It's much bigger than that. ที่ร่างกายที่โลกของพี่ที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะก็คือมีสนามพลังงานที่ใหญ่กว่าสนามพลังงานออร่าที่คนบนโลกเข้าใจนะคะ And beyond that, out in space, is this ship about 30 feet across, hovering there. 3 semi-spheric pods on the bottom. It's disc-shaped. You can see right through the blue-gray metal hull because you're an Atma. And there's a blue anti-gravitic light around the hull. พี่มองไปที่ไกลๆนะคะจะเห็นยานขนาดประมาณ30 ฟุตใต้ยานเป็นรูปเหมือนเครื่องวงกลม3 อันประกบกันอยู่แล้วตัวยานลำนี้ออกเป็นสีน้ำเงินเทานะคะเหมือนเป็นโลหะและรอบๆยานเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆเป็นเหมือนกับต้านแรงโน้มถ่วงนะคะ
You can see right through it. There are 4 couples inside that chip. 3 are operating a semicircular crystalline control console, touching crystal and faceted crystals. And 2 are apparently, with their heads tucked, asleep in a back lounge at the back. ที่จะเห็นคู่สามคู่นะคะยืนอยู่ที่คอนโซลที่เป็นคริสตัลนะคะควบคุมยานอยู่แล้วอีกคู่หนึ่งนั่งเหมือนนั่งหลับอยู่ที่หลังยาน Then you realize when you look beside you, Don Tam and Lam Tam are the 2 people that are sleeping. They're out of their bodies. They have the technology and the spirituality to help you with this. They're showing you perfect forms. They have actual physical bodies that have never stepped foot on earth. แล้วพี่ก็ได้รู้ว่าคู่สามีภรรยาที่ยืนอยู่ข้างๆพี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นคู่สามีภรรยาที่นั่งเหมือนกับนั่งหลับอยู่ในยานพวกเขามีเทคโนโลยีและความสามารถในการใช้แอตมาเนี่ยออกมาทำงานตรงนี้ได้นะคะโดยพวกเขาไม่เคยมาเหยียบเท้าบนพื้นแผ่นดินโลกเลย When you look at the Atma, you are, because you can see it objectively with this human form that looks human with eyes. You don't feel heat or cold out here. You don't get radiation from the sun. You're a pure energy of the hue. ร่างกายทางพลังงานของพี่นะคะก็คือว่าสามารถที่จะมองเห็นได้ทุกอย่างแล้วก็ในอยู่ที่นี้นะคะพี่ไม่ต้องรับไม่รู้สึกร้อนรู้สึกหนาวหรือไม่รู้สึกรังสีของดวงอาทิตย์เลยเพราะพี่ก็อยู่ในสนามพลังงานฮิว The omnipresent field of energy that's in space, that's vastly bigger than the little galaxies that float in it, moves up through the dimensions, through the void, up to Satnam's realm and beyond. พลังงานอันยิ่งใหญ่หรือพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะที่อยู่ในทุกมิติเลยเป็นพลังงานที่กาแล็กซี่ต่างๆหมุนรอบตัวเองอยู่พลังงานนี้นะคะอยู่ในทุกมิติขึ้นไปจนถึงดินแดนของสัตว์น้ำแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ The human body and brain and personality of one lifetime cannot comprehend such things, but you, out of body, as the Atma, you can. คนบนโลกถ้าเกิดว่าเติบโตมาบนโลกนะคะจะไม่สามารถเข้าใจในเรื่องนี้ได้แต่แอตมาตัวตนของพี่สามารถจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ When you look at this field of energy we call this electromagnetic field around the outside of the Atma, not in it, there is a triangular pattern of these oval white-shaped lights inside that field of energy connected, but not through the Atma in the center of it. ที่มองไปที่สนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะไม่ได้อยู่ในแอตมาแต่อยู่รอบนอกนะคะมันจะมีจุดที่เป็นแสงวงรีนะคะอยู่3จุดนะคะวางกันเป็นรูปสามเหลี่ยม The Atma cannot be implanted with any negative nature, but it can be implanted in a way that when you look out into the multidimensional creation with a subconscious sphere, you see things distorted. ในแอตมาไม่สามารถมีพลังงานใดๆเนี่ยเข้าไปฝังได้นะคะแต่ในสนามพลังงานรอบๆแอตมาตรงนั้นนะที่พี่จะมองเห็นมิติต่างๆได้ถูกฝังอยู่ตรงนั้นด้วยความกลัว What's inside those beautiful ovals of white light are scenes or objects that are very dear to you that came from experiences that were very good, no negative nature. สิ่งที่ตัวในแสงสีในวงรีที่เป็นแสงสีสว่างสดใสเนี่ยนะคะในนั้นก็คือเป็นประสบการณ์ที่สวยงามของพี่เป็นภาพประสบการณ์ที่สวยงามแต่ว่ามันมีโปรแกรมที่ฝังเอาไว้นะคะ But what's behind them are holographic images subconsciously implanted, means you're not aware of them, that are terror, torture, death, and will kill you, will eat you, that kind of stuff. The kicker is they aren't even your experiences, they're artificial. แต่ในเบื้องหลังภาพที่สวยงามมันเป็นโปรแกรมนะคะที่เป็นคำขู่ความฆ่าความทรมานความตายต่างๆเนี่ยที่ทำให้พี่จดจำอะไรไม่ได้ You have a triangular pattern of these. There's the Atma, the toroidal, the electromagnetic field, and about 2/3 of the way out here, in 2 places forward towards you, and one on the opposite side of the top, a little further away. In a triangular pattern, there's these 3 oval white lights. มันจะมีอยู่3จุดนะคะก็คือว่าคิดถึงสนามพลังงานนะคะไอตัว implant 2 ตัวถูกฝังไว้เหมือนกับด้านหน้านะคะเป็นเหมือนกับด้านซ้ายด้านขวาและอันหนึ่งที่อยู่ไปทางเขาเรียกตอนเหนือขึ้นไปทางด้านหน้านะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม Dantam and Lamtam are moving you. That means the spherical being with this body that looks human, up to the one to the left side. And they're reaching in and moving it out in their hands, palms up, and putting it up in front of your face, which is made of energy, so you can see what's in it.
ดอนเทกับแรมเทียมแล้วก็พี่นะคะก็ไปในจุดที่เป็นอยู่อินแพลนที่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะคะเขาไปเอาเขาสองมือของสองคนเอามือกรอบนี่ออกมาให้พี่ยื่นมาที่หน้าให้พี่ดูว่าคืออะไร You are climbing a very large tree. Looks like a redwood tree, but it's a mile high. It's very large. The branches are gigantic. And there are triangular shaped, slightly curved walkways that circle the tree up the branches. And you're walking up in it, whistling a happy little tune. You're about 10 years old, a little girl. พี่อายุประมาณ10 ขวบนะคะกำลังปีนต้นไม้ที่เรียกว่าเป็นเรดวูดต้นไม้ที่ต้นใหญ่มากๆเลยนะแบบ100 คนโอบประมาณแบบนั้นนะคะซึ่งต้นไม้เนี่ยสูงเป็นประมาณเป็นไมล์เลยนะคะแล้วก็จะมีแบบข้างล่างจะเป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะคะอยู่นะคะ You're about เป็นพื้น 150 feet up, looking down at these beautiful fruit orchards with multicolored fruit on these trees. ที่อยู่ที่ปีนต้นไม้ประมาณที่100 ฟุตนะคะแล้วก็มองไปรอบ This is obviously not this life on earth. It's something you were made to forget. That was a good life. ๆมันเป็นประสบการณ์หนึ่งของพี่จากดาวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ So it's something that if you found somehow stumbled across subconsciously, you wouldn't want to get rid of it. ถ้าเกิดว่าพี่บังเอิญเจอตรงนี้ด้วยตัวเองนะคะพี่ก็ไม่อยากจะกำจัดมันทิ้ง And the memory's fine when it's not perverted by fear, but it's because of what's behind it. You don't want it there. ความทรงจำนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะไม่มีอะไรที่น่ากลัวในความทรงจำนี้แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ติดอยู่ใต้ภาพความทรงจำนี้ Lam Tam is simply waving her hand towards it. แรมเทียมเขาเหมือนกับเอามือเนี่ยโบกพัดไปด้านหน้าของไอ้ตัว implant ตัวนี้ Dan Tam smiles and it disintegrates into white golden light around us. แล้วดาวเทียมก็ยิ้มนะคะและภาพนี้ก็อันตรธานหายไปกับพลังงานแสงของฮิว And then the field of energy where it was smooths over and it's a clear view surrounding you, the Atma, so you can look through there out into the universe and know things again without fear. ไอ้รอยเดินที่ตัว implant อยู่นะคะตอนนี้ก็คือถูกปรับให้มันเรียบแล้วนะคะจากนี้ไปพี่ก็จะเห็นทุกอย่างได้กระจ่างชัดตามความเป็นจริง Here's you, the electromagnetic field. There's another one over here, 2/3 of the way out, and they're moving you over there. And then Dan Tiam is taking it out, spinning it, and then stops it. Just having fun with it, and then shows it to you. มันเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือมันอยู่ด้านฝั่งขวาแต่มันออกไปทางด้านหน้าของพี่นะคะก็คือตอนเทียมเอาออกมาให้นะคะแล้วก็เป็นหมุนนะคะแล้วเอามาให้พี่ดู This is a scene of being in an underground cavern, many miles in circumference, several miles high. It's a huge cavern with a beautiful kind of lavender grass and little white pathways winding along a river inside this big chasm, this big cavern. มันเป็นเหมือนอุโมงค์ที่อยู่ใต้ดินนะคะมันยาวไปเป็นไมล์ๆเลยนะคะแล้วก็ไอ้หญ้าเนี่ยมันเป็นออกสีม่วงๆนะคะมันเป็นสวยมากเลยนะคะ You seem to be a young woman about 30, not human exactly, but humanoid, slightly pointed ears, green skin, pale green skin, and you're just meeting some other people in the center of a clearing on this path. พี่เองเป็นผู้หญิงประมาณอายุประมาณ30นะคะแต่ไม่ลักษณะไม่ได้คนเหมือนเราแต่ลักษณะคล้ายคนก็คือมีผิวสีเขียวๆนะคะแล้วก็หูออกแหลมๆนิดนึงนะคะที่กำลังเดินไปเจอคนตรงทางเดินระหว่างที่เดินไปจะไปเจอคน It's another life on another world out in the universe long ago you were made to forget. เป็นชีวิตช่วงหนึ่งนะคะในจักรวาลนะคะที่พี่ลืมไปแล้ว Nothing negative in that life. You were there for several thousand years. No big deal. ไม่มีอะไรผิดปกติในชีวิตนี้นะคะพี่มีอายุประมาณหลายพันปีนะคะ So obviously, sometime after this life, somewhere down the time track, something happened that put you on Earth with no memory. มันมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากชีวิตนี้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทำให้ถูกจับมาอยู่บนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ So the memory's fine. There's nothing wrong with it. It's what's behind it, and it's subconsciously implanted. Terror, torture, death. And the odd thing is,
These experiences are not your experiences, they're artificial. ความทรงจำนี้สวยงามนะคะไม่มีอะไรผิดปกตินะคะแต่เบื้องหลังความทรงจำนี้แหละค่ะที่มันมีโปรแกรมที่ไปฝังเอาไว้อะนะคะทำให้พี่อยู่ในความกลัว We don't care to look at what's in them, they're not your experiences anyway. เราไม่ต้องไปดูหรอกค่ะว่าโปรแกรมมีอะไรบ้างเพราะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงอะไรของพี่ Dantium and Lamtium get very uplifted from removing this junk from people's energy field. เดินเทียมพลังเทียมดีใจมากเลยนะคะที่ช่วยดึงนี่ออกจากสนามพลังงานให้ The secondary implants keep in place what's called the primary implant. ตัว secondary implant นะคะมันอยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยให้ implant primary implant ทำงาน So Lamtium reaches in and wiggles her fingers in the middle of this scene, and it vanishes into the white glow light around us. แรมเทียนนะคะเขาเอามือของเขาใส่ไปในภาพนี้นะคะแล้วภาพทั้งหมดเนี่ยคืออันตรธานหายไป There is one more secondary implant. These are all off now permanently, and it's up near the upper third, 2/3 of the way out towards the outer sphere of this electromagnetic field that surrounds the outside of the Atma. They're moving you up there, and then they're having you reach in with your right hand. They're putting their hands under your hand and helping you move this out. The energy smooths over, and then you look into it. ของอันเอาออกมาแล้วยังถาวรนะคะอีกอันหนึงเขาพาพี่ไปด้วยนะคะก็คือไปอยู่ด้านหน้าหน่อยนะคะแล้วก็เขาให้มือขวาของพี่เข้าไปหยิบตัว implant ออกมาแล้วของ2มือเขาก็คือรองใต้มือพี่แล้วเอาออกมาให้พี่ดู Sitting in some green grass near a riverbank, the water is glowing a foot above the water, and it's green. ที่นี่นะคะก็คือพี่จะเห็นเป็นหญ้าสีเขียวนะคะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำนะคะแล้วก็แม่น้ำนั่นก็คือมีแสงส่องออกมาเนี่ยเป็นฟุตเลยนะคะเหนือแม่น้ำ You're about 10, you're sitting on a blanket that's changing colors for fun. พี่อายุประมาณ10 ขวบนั่งบนเหมือนกับเป็นผ้าห่มนะคะที่มันเปลี่ยนสีเองได้สนุกสนาน You've got two parents that look like humans, slightly bigger eyes like you, overlooking you, smiling. You're playing with 3 of these little small horse-like creatures. พี่เองก็มีพ่อแม่อย่างนั้นนะคะลักษณะก็คือเหมือนกับคล้ายคนนะคะก็คือว่าหูแหลมนิดหน่อยนะคะดวงตากลมโตแล้วก็พี่มีของเป็นเหมือนกับเป็นสัตว์เป็นม้าเล็กๆ3 ตัวให้พี่เล่นด้วย They look kind of like a cat, but more like a horse, and they're 5 or 6 inches long. ลักษณะเหมือนแมวแต่เหมือนม้ามากกว่านะคะยาวประมาณ5-6 ฟุต Beautiful, loving eyes. มีดวงตาที่สวยงาม And they're curling up in your lap, and you're petting them, and they're licking your hand. ก็คือพี่จะไปลูบกับมันนะคะแล้วมันก็มาเลียมือพี่ These are intelligent, what you would call animals. They can speak to you, have vocal cords. This is a long time ago. And you were made to forget this wonderful scene. นี่คือเป็นสัตว์ที่เขาแบบน่ารักนะคะคือเขาก็วิวัฒน์ของเขาแล้วนะคะแล้วก็พี่เห็นภาพแบบนี้เป็นภาพที่สวยงาม It's a good life, a good scene. Nothing wrong with it. เป็นชีวิตที่ดีเป็นภาพที่สวยงามนะคะไม่มีอะไรผิดปกติเลย Except for one thing, there's terror and death and torture artificially implanted behind it so that it can stimulate you on earth to feel afraid of the present and future and not look to know who you are. You've already demonstrated you have the courage to do that anyway. ยกเว้นแต่ว่าในเบื้องหลังภาพนี้นะคะมันเป็นโปรแกรมที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วไปฝังอยู่ใต้ภาพนี้ทำให้พี่กลัวจดจำตัวเองไม่ได้แต่พี่เองก็มีความกล้าเพื่อจะเอามันออกในวันนี้ Which is why you're here now. นี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงอยู่ที่นี่ Out in space with Torellian and Perry and me and these master teachers and Dantium and Lamtium and Etta and Din and Ramu and Opelum and many others. ก็คือตอนนี้พี่อยู่ด้วยกันกับเรานะคะก็มีทอร์เรียนมีแพรรี่มีสกอตนะคะมีมาสเตอร์ราโมโอเปร่าเบต้าเดนนะคะดอนเทียมแรมเทียม Everybody's implants are different. Some people see a simple crystal, a doll, a piece of fruit, a chair by a river, anything. They're all different for each person. แต่ละคนมีอิมแพลนที่แตกต่างกันนะคะบางคนเป็นแค่คริสตัลบางคนเป็นรูปตุ๊กตาหรือเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีแตกต่างกัน In this case, Dantium and Lamtium are holding your hand, their hands under yours, and moving it into this image, your own hand, your own energy that's like a human hand, and having you wiggle your fingers, and it disappears and goes into the white golden light around us.
ตอนนี้ดอนเทียมจะได้มือของเขาวางไว้ใต้มือของพี่ที่เป็นมือทางพลังงานเนี่ยนะคะแล้วเหมือนกับไอ้พี่ขยับนิ้วอะนะคะแล้วภาพเนี้ยก็คือหายไปอันตรธานหายไป The hole where it used to be is already smoothed out. So this triangular energy field that was through the electromagnetic field around the Atma, not in it, is now gone. ไอ้รอยตรงที่ implant อยู่นะคะก็คือถูกปรับให้เรียบนะคะตอนนี้ secondary implant 3 ตัวตอนนี้คือถูกเอาออกไปหมดแล้วนะคะ It cannot be reversed. แล้วก็จะไม่ถูกกลับมาฝังอีก This is permanent. เป็นแบบนี้ไม่แน่ตลอดไปนะคะ You are floating out in the omnipresent hue, what people call divine spirits, a conscious living power. You are made of it. You're the same energy. You're floating in it. ตอนนี้พี่กำลังรออยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะที่เป็นพลังอันเดียวกันกับพี่ This is a direct telepathic connection to the source behind all life, many planes beyond the void. And we go on those journeys more in the group journeys. ซึ่งเป็นการสื่อสารตรงนะคะระหว่างพี่กับพระผู้สร้างที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปอีกสูงเลยนะคะซึ่งในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่เราก็จะพาไปแน็กด้วยนะคะ And you're going to find that your IQ, your intelligence level, your ability to comprehend this stuff is going to go way up. แต่พี่ก็จะได้รู้ด้วยตัวเองนะคะว่า IQ หรืออัจฉริยภาพของพี่ความสามารถของพี่จะเพิ่มขึ้นสูงมาก This is for you to experience back on Earth. เพื่อที่พี่จะได้มีประสบการณ์ทางโลกและพี่ได้มีประสบการณ์เพิ่มเข้าใจขึ้นด้วยนะคะ It just means you'll be able to understand this more, especially in the group journeys, because it'll seem to you, like you always knew it. คือในสิ่งต่างๆนี้จะช่วยให้พี่มีความเข้าใจมากขึ้นเมื่อที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันเนี่ยพี่ก็ยิ่งมีความเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้และพี่จะรู้ว่าสิ่งนี้พี่เคยรู้มาแล้ว Primary implant's still there. That's different. It can't be removed on Earth. And it's not going to be removed right now because it's designed to kill your physical body if it was attempted. It has to be done at another time. Primary implant ตัวนี้ยังอยู่นะคะแต่ว่ามันถูกออกแบบมาว่าถ้าเกิดว่าเอาออกในเวลานี้บนโลกนะคะจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะเมื่อถึงเวลาพี่ก็จะรับการเอาออก It's very simple. People on Earth don't have the experience or freedom from subconscious mind to even attempt removing this. เพราะว่าคนบนโลกเอาออกเองไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามีจิตใต้สำนึกกันอยู่นะคะไม่ต้องคิดจะเอาออกเลยนะคะด้วยตัวเอง When you go to bed every night, put that body in the trance state called sleep, but you're doing right now, except you're staying conscious. You ask these beings respectfully that you met on this journey to help you every night. Send out the hue and little higher tone levels, which I'll demonstrate, and then go to sleep without worrying about anything, and they will help you. ก่อนนอนนะคะก่อนที่พี่จะนอนหลับเอาตัวร่างกายเหมือนนอนหลับเหมือนที่นั้นนอนหลับคือเราก็คือไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนกับพี่นั่งหลับตอนนี้พี่รู้ตัวทุกอย่างกลางคืนก็คือส่งคิวออกไปนะคะเดี๋ยวสกอตจะทำให้ดูแล้วก็เรียกชื่อของบัสเตอร์บีอิงต่างๆให้มาช่วยเขามาช่วยเหลือพี่ในตอนที่พี่หลับให้จดจำได้ That part is up to you to put in the little bit of effort to move forward. This takes your courage. And there will come a time when you'll sit in a white chair in a ship in the ice rings of Saturn or other locations where they are as well. And you will be surrounded by people who protect you to review experience you really had. ในส่วนที่พี่จะก่อนที่พี่จะหลับพี่จะทำหรือไม่ก็คือขึ้นอยู่กับพี่นะคะถ้าได้มีการทำต่อเนื่องไปวันหนึ่งพี่จะได้ไปที่ดาวเสาร์นะคะเพื่อไปเอาเก้าอี้ไปนั่งในห้องนี้เพื่อได้เห็นประสบการณ์ของพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น Primary implant is death, torture, and everything, but you really went through it. It's how you ended up on Earth. So it takes a certain preparation for you to be able to sit down and have them show you this. And once that's done, it just becomes a memory and it has no effect on you anymore. ตัว primary implant นะคะก็คือเกิดจากประสบการณ์ตรงของพี่ที่ถูกฆ่าตายถูกทรมานอะไรต่างๆเหล่านี้เมื่อพี่พร้อมนะคะก็คือจะเข้าไปเอาออกโดยที่จะมี being ต่างๆที่เขาพวกเราได้รับการฝึกอย่างดีมาช่วยเหลือพี่ให้กลายเป็นเพียงความทรงจำ You don't have to worry about this taking place in the future because right now, with the secondary implants gone, you have the ability to simply turn that off when it comes up. You start to feel afraid of the present or future, turn your attention away from it, and it will shut off. ไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของไปเอา primary implant ออกตอนนี้ตัว secondary implant ออกไปแล้วเมื่อไหร่ที่พี่มีความกลัวความกังวลนะพี่สามารถที่จะเลือกที่จะไม่ไปโฟกัสตรงนั้นได้ก็เป็นการปิดสัญญาณของ primary implant ชั่วคราวได้ This will help strengthen you and more towards mastery over any form of negative nature, which you as the Atma awakened naturally has, so that nothing like this can ever be done to you again.
ซึ่งเวลาที่พี่พยายามควบคุมตัวปิดตัว implant เองนะคะก็เหมือนกับพี่เป็นการฝึกตัวเองนะคะให้มีความเข้มแข็งและสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองควบคุมตัว implant ได้ด้วยตัวเองก่อนที่จะออกได้จริงๆ Extend your gratitude, your respect out to the beings you've been introduced to on this journey. They already respect you. That's all that's required. ก็แสดงความเคารพให้กับ being ต่างๆที่เขาอยู่ในที่นี้นะคะเพราะพวกเขาเองก็เคารพพี่อยู่แล้วนะคะสิ่งเดียวนะคะที่เราต้องการคือการแสดงความเคารพขอบคุณพวกเขา Then you see yourself hovering above your body back on Earth. There's the energy field, the electromagnetic field around your body, quite large. There's one around you, the outside of the golden layer of the Atma, and Dantiam and Lamtiam are standing beside you still. ตอนนี้นะคะพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายที่ห้องของพี่นะคะสนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่ก็จะเห็นอยู่และสนามพลังงานรอบๆร่างแอตมาของพี่ก็ยังอยู่ตรงนั้นขนาดใหญ่นะคะแล้วดอนเทียนกับแลนเทียนก็ยังอยู่กับพี่ตรงนี้ You are spherical energy beings. You're not made of atoms or molecules or any of that stuff. พี่คือเป็น being ที่เป็นลักษณะกลมนะคะไม่ใช่เป็นโมเลกุลไม่ได้เป็นพลังงานที่เป็นโมเลกุลหรืออะตอมอะไรแบบนั้นเลย A white golden light is passing through the energy field around you, the Atma, around the one around your body. It's moving out into Earth, into two pyramids on the bottom of Earth's deepest oceans, into another one in a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas, and it goes out to other pyramids out in the solar system, out into the galaxy, and goes right up the white golden shaft of light that is the axis of the Milky Way galaxy. มีเป็นแสงนะคะแสงสีขาวทองส่องตรงมายังตัวอัลทรอยด์ฟิลรอบๆแอตมาของพี่แล้วรอบๆร่างกายของพี่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่แล้วส่งตรงไปยังพีระมิด2 อันที่อยู่ที่มหาสมุทร2 อันและที่เขาหิมาลัยอันหนึ่งแล้วส่งไปที่พีระมิดในจักรวาลแล้วก็ส่งไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ไปที่ลำแสงที่อยู่แกนกลางกาแล็กซี่ It goes back to source, and source is many dimensions above where Satnam is, above the void in the Atma plane. แล้วลำแสงนี้ก็ส่งตรงกลับไปยังซอสนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของซัดนามขึ้นไปอีกหลายมิติ When you start to work every night with these beings, a little bit every night, with childlike wonder, effortlessly, just without concern, ask for their assistance, put out some hues like this. Then you go to sleep. ในตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะก่อนที่พี่จะนอนหลับก็คือให้ส่งคิวเหมือนกับที่สกอตทำให้พวกเราดูนะคะแล้วขอให้มาสเตอร์บีอิงต่างๆเขาเข้ามาช่วยตอนที่เราขอไม่ต้องมีความกังวลไม่ต้องมีความกลัวอะไรให้ทำเหมือนเด็กๆอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็นอนหลับไปได้เลย When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมก็ลืมตาค่ะ That's a secondary implant removal journey. นี่คือเป็นการเอาเจอร์นี่ของการ remove implant นะคะ There's no need to do another one. You only need one of those. เราทำเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอ The rest is about the primary implant, and as you be able to become more aware of what's in it, you become wiser and more capable and more on your way ever upward. จากนี้ไปนะมันก็เหลือแต่ primary implant นะคะพอพี่ได้รู้อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วพี่ก็เข้าใจมากขึ้นพี่จะฉลาดขึ้นอะไรขึ้นและพี่ก็คือจะกลับขึ้นไปสู่ต้นกำเนิดนะคะ Couple of days, play it back. When you got a cup of tea, no phone, you'll find a lot more happen than you're aware of now, and you'll understand it like, oh yeah, I know that stuff. อีก2-3 วันกลับมาฟังใหม่นะคะดื่มชาดื่มอะไรไปนะคะแล้วพี่จะรู้ว่าอ๋อเราก็เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้นี่นะ So onward and upward. ก็คือเดินหน้าแล้วเดินกลับนะคะขึ้นสู่ต้นกำเนิด We'll see you later. ขอบคุณนะคะ